semua jenis jajan. Maaf ya guys, saya tidak upload setiap hari. Mari kita makan. Bismillah dulu ya. Mari. Lapar banget enggak kalian? Ini guys, kita akan mukbang ini jajan. Ayo kita buka. Sini apa guys, di sini. Mari kita makan. Selamat maut untuk kalian guys. Nah, ini jalannya Kotabi. Mantap. Guys, kita akan makan 5 kali sekaligus. Wow. Mantap. Menang guys. Yang paling enak adalah ini, Kotabi. Ini guys adalah pilau. Nah, guntingnya ada. Kita sulap guys. Bim saladim. Wow, langsung ada gunting guys. Ayo kita gunting. Apa dulu? Bentuknya kayak gini, cilik-cilik, kayak semut ya guys. Mantap guys. Kita makan semuanya guys. Nih. Ini guys, makanan buat kalian semuanya. Mantap. Guys, sopan untuk kalian semuanya ini. Masih kurang. Bahagia guys. Guys, ini minumannya. Nih, minumannya ini adalah ini. Langsung kita minum lagi. Haus guys. Buat segernya guys. Mantap. Jajan apa lagi ya? Ini dia. Ini jajan apa ini guys? Ini adalah jajan TikTok. Pak guys, saya mau lali ya. Ini adalah TikTok ternyata. Ya kita buka lagi. Ini ayam ini guys, telurnya TikTok. Ini ayam telur TikTok guys. Ini gurih, nikmat. Nah ini, kapan mau untuk kalian? Apa ini ya guys?
bukan maut untuk kalian semuanya. Nih, dengarkan suaranya, guys. Gurih-gurih. Tangkap. Guys, ini kalau dibangun sama mie nikmat, guys. Makanan ini sudah tadi kita minum dulu. Mantap. Lega di tenggorokan, enak sekali. Selanjutnya adalah snack berikutnya adalah ini, taro. Guys, mari kita coba. Kita ambil gunting dulu. Guys, kalau menggunakan gunting harus hati-hati, guys, jangan kesusuan. Ayo kita. Mantap. Makanan selanjutnya ya ini pemenangnya, guys. Ini taro. Pemenangnya adalah taro, guys. Enak. Guys, kita akan coba semuanya, guys. Guys, kita akan coba semuanya. Satu. Dua. Tiga. Lima. Gimana rasanya? Asin. Rasanya asin, tidak enak. Minum, guys. Minum. Kurang tuh. Sejuk. Kita akan KB, guys. Wow. Guys, kita minum dulu, guys. Kita minum semua. Saya itu jago makan, guys. Saya itu jago makan. Sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa di subscribe, nyalakan loncengnya. See you next.